Иккис төгүлүн ыытыллыбыт Иван Белолюбскай бирииһигэр многоборьеҕа республиката турнир кыайыылааҕынан Нам хоһуун уола Алексей Кутуков ааттанна. Күрэхтэһии боотурдар Үрүҥ тунал ыһыах түһүлгэтигэр ыытыллар сүрүн старка Дыгын оонньуутугар бэлэмнэнии быһыытынан ыытылынна. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бэйэтин тэҥнээҕин сэттэ сыл тухары булбатах Иван Белолюбскай Дыгын оонньуутун иннинэ күннүү күөнэхтии сылдьар эр бэрдэр күүстэрин-уохтарын кэтээн көрдө. Иккис төгүлүн ыытыллар түһүлгэҕэ 21 бөҕөс кыттар баҕатын биллэрдэ. Дыгын иннинэ биир да стар суох диэн диэн оттон салайтараммыт бу оттон күрэхтиини бу күҥҥэ ыыттыбыт. Олох тохтоотун дуу? Былырыын олох нэһиилэ тулуйан көрбүтүм. Антон быйылгы сылы тулуйдахпына эһилгэттэн бүтэр былаан диэтэ. Тулуйуохха наада. Многоборье курдук күрэхтэһиигэ аан маҥнайгытын кыттар кынаттаах кылыыһыт рекордсмен Виталий Васильев биллэн турар ордук атах оонньуутугар чорбойдо. Көрдөрүүтэ 34 метрэ 7 сантиметр. Виталий Васильев, дьэ күүстээх итинник ытыс тыаһын ыла бэлэхиэхэ. Бу курдук субуота күн Туймаада стадиоҥҥа бииртэн биир көрүҥ ыытыллан истэ. Тутум эргиирэ хапсаҕай оҕунан ытыы. Күн-дьыл да туран биэрдэ, көрөөччү да көхтөөхтүк кытынна. Наһаа үчүгэй баҕа суох астынныбыт аххай. Суох баа манна саха сирин күүстээх сир баҕата баҕа курдук көрдүбүт биһиги. Үчүгэй базилище буолла. Ону наһаа үөрэ-көтө бара олорор манна бары настроение боо. Хаһан баҕарар буоларын курдук Дыгын оонньуутугар ордук мадьынылар кыттааччылар. Бу да сырыыга тумус туттар көрүҥнэригэр спортсменнар илин-кэлин түһүстүлэр. Сэрэйбит курдук финалга Мэҥэ ааттааҕа Александр Аринкин уонна Нам хоһууна Алексей Кутуков күөн көрүстүлэр. Биирдии маһы сурунан баран, быһаарылаах киирсиигэ түһүннүлэр. Стойка! Турар тардыыга маһы былдьаан ылла бэйэтин диэки Александр Аринкин мэхалас. Кыыһы эккирэтиигэ оскуола оҕолоругар Хотугу многоборьеҕа муҥутуур кыайыылаах сүүрүүгэ республика чемпиона Горнайтан Аяна Эверстова сүүрэр чиэскэ тигистэ. Миэхэ эмискэччи эппиттэрэ. Сүүрэр үһүгүн диэн тренерим эрийэн эппитэ бэйэм соһуйбутум аҕай. Ата долгуйа турабын, конечно. Бары күүстээх баайылар диэн. Биэтэккэ бастакынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын тренера Дмитрий Саввинов кэллэ. Бэйэтэ хапсаҕай тутум эргиирэ көрүҥнэринэн үлүһүйэн туран дьарыктанан эрэр эбит. Тохсус этим биле хаҕырыйдаам не бастааммын. Инниге хаҕырыйым. Осанантын многоборьенан дьарыктар баҕалааххын да? Сыйыбай дьартамуки. Саамай интэриэһинэй өрө күүрүүлээх көрүҥ сымара тааһы көтөҕүү. 117 киилэ ыйааһыннаах тааһы муҥутаан үс эргиири баран Александр Аринкин 94 метрэ 27 сантиметрга дылы илтэ. Сэттэ көрүҥ түмүгүнэн бары көрүҥнэргэ инникилэр истэригэр сылдьыбыт Алексей Кутуков туох да мөккүөрэ суох кыайыылаах таҕыста. Иккис Александр Аринкин, үһүс Любомир Николаев. Кыайыылаахтарга биэстии тэстэр саа туоһу суругун Иван Белолюбскай туттарда. Бүгүн анитораттан кыттыллыа старт курдук була. Бэлэмнэнии курдук буолар. Эрэммит туохпар ыллым, ытыгыбар. Ону бата стабильно. Онон дьэ быйылгы Дыгын оонньуутугар тэгил сиртэн тэҥнээхтэр күөн көрсөр улахан түһүлгэлэригэр тыҥааһыннаах киирсии буолара күүтүллэр. Турнир толору хаамыытын кэлэр нэдиэлэҕэ көрөөрүҥ. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Семен Васильев, Саха телевидениета, Дьокуускай.